Wel, dyma ni wedi cyrraedd Southampton, ond yn fwy na hynny wedi cyrraedd y Bencampwriaeth sydd yn anhygoel meddwl. Dwi'n meddwl 5 mlynedd yn ôl oedden ni'n dod ar tren tebyg i Eastleigh. Rwan da ni yn chwarae Southampton, oedd yn yr uwchgyngred llynedd, a oedden ni yn y cyngred genedlaethol. Felly anodd credu. Hefyd, mae wedi bod yn haf prysur ar y cae ras. Da ni wedi cael 8 chwaraewr newydd i fewn. O Danny Ward a RyanReynolds wedi dod tua'r dechrau agor y ffenest. Ond ers hynny, da ni wedi cael Liberato Cacace, Connor Cody, Lewis O'Brien, Thomason o Bolton, a Keith Moore a Josh Windass. Felly, da ni wedi bod yn brysur. Wedi cael ambell i fargen, ond hefyd sôn bod ni'n wedi cynnig 7 miliwn a hanner am Nathan Broadhead o Ipswich. Felly mae wedi bod yn gyfnod prysur, a Phil Paxson wedi dweud bod o'n gobeithio cael mwy o chwaraewyr i fewn. Be wyt ti'n teimlo am yr rhestr hir yna o chwaraewyr da ni wedi cael hyd yn hyn? Mwy na bodlon, dwi'n meddwl. Mae bob un yn well yn disgyn ni, dwi'n meddwl. Falle ddim Thomason, ond pawb arall ti'n gweld lle ydyn nhw yn y tîm, hyn o Danny Ward. Cyn y tymor sy'n wedi bod yn fodlon aros i fyny, rwan dwi'n disgwyl i ni orffen yn uwch na'r 15fed na, lle ti wedi sôn o blaen. Hwna ydy'r safle gorau ni erioed, dwi'n meddwl angen well na hynny. Dwi'n eitha derys. Ydyn, ac wrth gwrs yn y byd gwallgo, da ni'n byw yn efo ar y cae ras ar y funud. Os ydyn ni o gwmpas y 10fed, 12fed, so fod ddim yn sioc i weld Wrecsam yn buddsoddi eto. Ond lot o gemau anodd cyn hynny. Wrth gwrs, gêm anodd iawn yn gwynebu ni heddiw. Tîm newydd gael ei gyhoeddi. Ambell i sioc, dwi'n meddwl. Mwy o newidiadau nag o'n i'n disgwyl. Danny Ward yn chwarae yn lle o Conco. Conco wedi gwneud cwbl o gangymeriadau. Pa beth eraill ti wedi tynnu dy sylw di i fod? Mae reit ymysodol yn ei ffordd. Keith Moore, falle oedden ni'n disgwyl bod fo'n fel yw Stephen Fletcher, ond mae yna o'r dechrau. Mae'n cyffroi fi fel chwaraewyr, mae'n peth efo Windass. A mae'n gret, mae'n lot mwy radical na tymor dwytha lle oedd wedi cyflwyno'r chwaraewyr ar y 10, rwan maen nhw yna, lot o'n yna o'r dechrau. Gret, sy'n ni gweld McLean ar y fainc, ond dyna ni. Dyna lle da ni'n gwella bob tymor, a mae'n gyffroes. Ydy, mae werth nodi un chwaraewr newydd oedd yn y tîm llynedd, a gafon ni ddechrau arbennig o dda. Felly mae chydig bach o sioc bod ni ddim wedi mynd efo patrwm tebyg, ond cyffroes iawn gweld lot o chwaraewyr newydd ar y cae. Liberato Cacace efo enw, da ni wedi cael rhywun o Zeland newydd, dwi'n gallu cofio, beth bynnag. Felly, be ti'n ddisgwyl fel canlyniad i'r ffordd? I raddau diom ots, ond achos mae bach o free hit, dwi'n meddwl ar bapur, mae hon un o'r gemau anoddau, tîm sy'n newydd dod i lawr. Os na ni ddechrau'n dda, fe ni roi braw iddyn nhw, a dal ymlaen am bwynt, falle. Ond na, dwi ddim yn disgwyl ennill bod yn onest. 2-dim iddyn nhw. Ie, ar bapur, maen nhw'n dim llawer cryfach, llawer mwy profiadol. Ond wrth gwrs, da ni'n licio sôn am y gair momentum. Pan da ni'n sôn am Wrecsam, da ni wedi cael buddugoliaeth, sawl un, wedi cael dyrchafiad 3 gwaith yn olynol, a mae Southampton heb ennill gêm am yn hir, wedi cael amser caled. Felly, os ni yn cael ar y blaid, fysa fo'n ddiddorol iawn. Felly, dwi am ddweud gêm gyfartal 1-1, ond dio ddim yn ddiwedd y byd os da ni'n colli. Dyn nhw heb ddod â chwaraewyr newydd iawn, mae gen nhw reolwr newydd, ond falle, fel ti'n dweud, mae momentum yn bwysig.
Na, ond dwi dal meddwl sa unrhyw bwynt yn fama yn arbennig o werthfawr. Mae werth deud, da ni jyst yn hapus i fod yma, ond da ni'n obeithiol iawn o weld y bêl yn mynd i fewn i'r gôl. Wel, dyma ni ar faes y Steddfod, diwrnod cyntaf tymor newydd yn y Bencampwriaeth. Ifor Alun lawr yn Southampton, di cymryd i ôl y gêm. Dwi ar faes y Steddfod, so os ydych chi felly bod Southampton, am ni fama di lle i fod. Mae yna flas peldroed di fod yma trwy'r wsos sydd yn ffantastig. Dwi wedi gweld y line-up bore yma. A ddiddorol, hanner tîm newydd, cnewyllyn ochr ewyr sydd yn gwneud blaen. Sioco da ni fod yn dechrau'r gol, ond saff gobeithio. Edrych ymlaen i weld pobl fatha Conor Cody yn dechrau, Keith Moore yn y trydydd fflaen. Mae'n surreal gweld Mewn yn Wrecsam, ond dwi'n meddwl bydd hi'n anodd iddyn nhw gelio fe gilydd o'r dechrau'n deg. Yn amlwg, Southampton y dîm sydd wedi sefydlu yn y Bencampwriaeth, wedi bod yn yr uwch gyngraedd yn lle diweddar, felly mae'n mynd i fod yn ufflon y gêm anodd heddiw. Malcolm Allen a Nick Parry ar y sylwebaeth o fama ar gêm ar y llwio'r fawr neu Steddfod, felly dwi'n mynd i ddeud gawn ni gêm gyfartal achos bod hi yn gêm gyntaf tymor a fydd y ddau dîm yn trio sysio gilydd allan, dwi'n meddwl, felly na i ddeud un gol yr un. Southampton 5, Wrecsam 1 ar yr hanner. Southampton yn hitio'r postyn dwywaith. Wrecsam yn hitio'r bar ac yn sgorio o kick-off. Gêm gyffrous o ben i ben. Beth ti'n teimlo ar ôl hanner gyntaf na? Hapus iawn ar y cyfan, fwy hapus bod ni heb ildio reit ar y diwedd yma, a dwi'n meddwl hynny'n newid y gêm chydig bach. Da ni wedi ymdopi yn weddol. Dwi sy'n galed iawn yn ganol y cae. Ofni chydig bach bod ni'n mynd i redeg allan o'r stêm, ond ar y cyfan hapus well na disgwyl. Ydy, dwi'n meddwl mae'n gêm dechrau tymor, bobl ddim falle'n hollol ffit. Da ni angen ei lyddio yn gynnar, a da ni ddim gryfder gen Parky fel arfer, ond oedden ni'n heiddi bod ar y blaen, ond mae Southampton wedi gwthio ni nôl, felly hanner amser ar amser da i ni. Ond pwy a wyr mae o'n dechrau arbennig, a fel oedd ni'n dweud o'r blaen, mae Wrecsam efo momentum wedi arfer ennill gemau, mae Southampton efo'r gwrthwyneb i momentum a wedi bod yn colli gemau yn yr uwch gyngrair, felly pwy a wyr falle fydd y dorf yn colli hyder hefyd, felly hapus iawn ar y funud, beth ti'n meddwl? Ie, mwy o'r un peth, dwi'n meddwl, defnyddio'r banc, fel ti'n dweud. Mae nhw'n ffeindio fo'n anodd iawn dal efo Keith Moore, dwi'n teimlo. Felly, cadw go ar y cae fach yn hirach, ond newid pethau eraill yn gwmpas. Fel dwi'n dweud, mae'n gynnes iawn yma, sy'n bod ni'n gynnesach ar y cae, a dwi'n sy'n gweld falle ni'n newid yn ganol y cae yn reit handi, fel bod ni ddim yn rhoi'r rheolaeth iddyn nhw'n ffwr. Ydy, 150 cyffroes o blaen enni. Nes i sôn am gêm gyfartal ar y dechrau, ond efo'r ysgol wedi golli yn wael. Ond dwi'n dal cymryd gêm gyfartal, ond mae gen i ni gyfle rwan, felly gobeithio byddwn ni ddim yn gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl. Wel, mae'n hanner amser. Un i ddim i Wrecsam. Windas, oedd i yn Gic Osmotyn, da iawn Keith Moore, oedd o'n dda iawn. Ddau ddim i gael cyfleon. Dwi'n bod yn
llac yn y cefn ar y degau. Edrych am bach fel bod yr dangos y gêm ar y maes ddim yn mynd i weithio, ond ni atrys y broblem yna, pryd munud i fewn, felly pawb yn hapus. Ia, da ni'n gystadleuol, mae'r chwaraewr newydd yn edrych yn dda. Maen nhw wedi dechrau ar Carlam, maen nhw wedi dechrau yn ragwedd iawn. Disgwyl ddim llai gan tîm Phil Parkinson, felly ia, cyffroes, da ni'n ôl yn Bencampwriaeth. Southampton 2, Wrecsam 1. Wrecsam 1 dim ar y blaen, hyd at 90 munud, a wedyn Southampton yn cael cic rydd i wneud o'n 1-1, a wedyn sgorio yn yr eiliadau ola, lot o amser ychwanegol. Siomedig, ond falle'n haeddiannol, Wrecsam ddim wir di cynnig lot ar ôl i Kiefer Moore fynd i ffwrdd. Kiefer Moore wedi bod yn llon llaw iddyn nhw drwy'r gêm pan maen nhw'n ymlaen. Wedi deud hynny, bosib bod dyle Wrecsam wedi cael kick-off a fo ffawl ar Lewis O'Brien, a hefyd Ryan Hard i gael cyfle da cyn i y ddau gyfle yna i wneud o'n ddwy gol i ddim, fysa wedi bod yn ddigon. Ond Southampton di rheoli rhan o'r gêm. Be oedd ti'n teimlo? Ie, o'r eiliad as Kiefer Moore i ffwrdd. Doedd yn mond un tîm mynd i ennill, oedden ni'n methu cael y bel i ffwrdd o'n gol yn hynna. Oedd lwcus bod nhw'n cael lot o Edgar John Gwan, Danny Ward i'n meddwl ambell i arbeder da. A oedden ni jyst yn lwcus, dwi'n meddwl, oedd y camgymeriadau yn mynd i ddigwydd. Yn blinder, mae'n bwys iawn yma rwan. Dim rhy siomedig, dwi'n meddwl, ar ddiwedd y tymor. Byddwn ni'n poeni lot am canlyniad heddi, dwi'n meddwl byddwn ni. Da ni wedi dangos, o'n ni'n gallu cystadlu am chydig o'r gêm, ond ydy'r garfan digon cryf cystadlu am 90 munud, falle fel hyn a 2 pwyntiau o bryd i gilydd, dwi'n siŵr. Bydd o'n ddiddorol, Phil Parkinson wedi dweud cyn y gêm bod o dal yn gobeithio dod â chydig o chwaraewyr ychwanegol i fewn, a falle bod gêm heddiw wedi dangos bod ni angen mwy. Pennod o Sam Smith ddim yn edrych yn hollach pan ddod ymlaen, felly ydyn ni angen rhywun yn gallu chwarae rôl Kiefer Moore. Dwi'n mynd i ffwrdd wedi anafu heddiw, gobeithio fod o ar gael i'r gêm nesaf. Lewis O'Brien wedi chwarae'n arbennig o dda, ond i'n meddwl Danny Ward y gêm gyngrair gyntaf i Wrecsam erioed, anodd credig a fod o wedi bod efo'r clwb, wedi chwarae'n dda iawn tan y munudau ola yna, ond dim llawer o ddau am y fo. Kiefer Moore wedi chwarae'n dda, a'r amddiffyn wedi chwarae'n dda yn gyffredinol. Max Clwyd falle yn cael amser caled o rhywun a hyn, ond perfformiad da. Dwi'n meddwl ar y cyfan, wedi dweud chwaraewr newydd i chwarae'n dda. Do. Ar hen chwaraewr, falle yn cystod, falle ddim cweit yna eto. Ydy, dwi'n meddwl hynna'n deg, a wedyn mae hynny'n dangos falle hwnna mwy o le i ddod â mwy o chwaraewyr newydd i fewn, dwi'n meddwl. Felly, ddim rheswm i ddigaloni, da ni yn swyddogol yn y Bencampwriaeth. Oedden ni am bron i awr heddiw ar brig y Bencampwriaeth, felly allai neb gymryd hynny i ffwrdd o'r ni, ond fydda ni ddim heno, fydda ni gofsach i'r gwylod. Ond da ni yn y Bencampwriaeth, felly blwyddyn gyffroes o'n blaen ni, a gobeithio gan i weld y bil yn mynd i fan i'r gol. Wel, Southampton 2, Wrecsam 1, perfformiad siomedig iawn yn yr ail hanner. Tor cael yn y diwedd yna, oedden nhw'n heiddi cael rhywbeth allan o'r gêm yn sicr ar ôl yr ail hanner yna. Oedden ni'n heiddi pwynt ar ôl perfformiad yn y hanner cyntaf, oedd yn siŵr, ond lot o wersi dysgu yn yr ail hanner yna. Southampton ddim yn dîm gwych, wnaethon ni golli cyfleoedd yn yr ail hanner, had i reit ar y diwedd yna, sa'i di ennill y gêm i Wrecsam, ond haid i ni dysgu yn camgymeriadau, a ia, oedd o'n perfformiad da oedd i cartre, beth i bod ni'n cael pwynt gyda'r tymor, ond dyna fo, ymlaen â ni. We